Ikhona ke enye indlela ye-partial fraction expansion okanye i-decomposition, okanye ke le nto bendiyithetha kuqala ndisithi kaloku uyongeza okanye uyaqwabulula. So kwenzeka xa kutheni? Kwenzeka xa kukho izinto eziphindaphindanayo kwi-denominator. So makhe ndenze umzekelo ukwenzela uba uzondifumana uba ndithetha ukuthini. Masithi una-6x squared uze ususe u-19x ususe u-15, hayi, udibanise u-15. So yonke loo nto ibe ngaphezu ko-x minus 1, phindaphinde. Nantsi ke le nto ibangela uba le nto yohluke lena ibe ngu-x minus 2 squared. So ungabona ke uba hayi maan, le nto inayo umahluko kuba kaloku apha sine-first degree evela kabini, kwelinye icala ivela phofu iskwerishiwe, kodwa ke ndizakucacisela. So uzokhumbula uba iza ngu-a over x minus 1 udibanise no-b plus x minus 2 zibe ngu-c udibanise no-c plus x minus 2. So ithetha u-b no-c bangadibana babe yinto enye kuba kaloku banee-denominator ezifanayo u-b no-c wethu. Okanye ke ungatsho ke uthi masiskwerishe ezi zinto ezimbini ze siyibone njenge-second degree term kuba kaloku izabe ingu-x squared ngoku. So ithetha ukuthi i-answer yalapha ke ngoku izawuba ngu, okanye ndiza kubonisa ukuba sayisebenza njani. So icebo ke lolokuba uyidecompose okanye uzame ukuyiqwabulula okanye uyophule ishiyeke elo hlobo endiza kubonisa ngalo. Masikhe sibone ke. So i-decomposition ke apha izawuba ngu-a angaphezu ko-x minus 1 udibanise no-b over x minus 2 ibe ngu-c over x minus 2 to the power 2. So eyona nto esizama uyenza ke apha kukuba masikhe siqale siyiyeke leya. Xa udibanisa ezi ezimbini esekugqibeleni ungafumana i-partial okanye i-rational function apho kaloku uzokhumbula uba kuzawukho amanani amabini, elinye libe kwi-denominator, elinye libe kwi-numerator. So masikhe sijonge ukuba singenza njani ke ukuze sisombulule le nto. Ungabona ke uba izofana nalaa video yesibini ebesiyenzile, ungenza nqwa le nto ubuyenza phaa, kodwa ke ngoba ndiyenze loo nto belula. So xa udibanisa ke la macala amabini apha ungafumana into ephindaphindana no-x iphindaphinde enye x, ze yonke loo nto ibe ngaphezu ko-x minus 2 squared. So uzukhumbule ukuba le nto besiyenza kwividiyo yesibini besithe uba une-second degree denominator ithetha ukuthi sizawuba ne-first degree term kwi-numerator yethu. So ibalulekile ke uyazi uba kutheni le nto isebenza ngolwaa hlobo. Makhe ndizame ukuyibeka ecaleni kwenzela uba sizokwazi uyibhala kakuhle. Suse yonke le nto. So ithetha ukuthini ke ngoku? Sike sisebenze ke ngoku le ngxaki sinayo. So masithi uba yi-expansion ke lena, sasibondula u-a, b no-c. So xa sinodibanisa ezi fraction ezintathu okanye la maqhezu wethu amathathu, i-common denominator izawuba ngu-x minus 1 aphindaphindane no-x minus 2 to the power 2. So lena yifactor ke yaleya esekugqibeleni, ekwakufana ke nale esesiphakathini. Yiloo nto ke singayibhalanga leya esesiphakathini. So i-numerator yethu ke izawuba ngu, ndizama uyibhala ngomnye umbala, izawuba ngu-a umphindaphinda ngo-x minus 2 squared, izawuba ngu-x minus 2 squared umdibanise no-b uphindaphindwe ngo-x minus 1 uze umphindaphinde ngo-x minus 2. Kuba kaloku uyozibuza uba kuzoshiyeka ntoni xa sikhansilisha a, so uzoshiyeka ke no-b over x minus 2 ibe ngu-c phindaphindwe no-x minus 1. So sishiyeke nabani? Sishiyeke no-c over x minus 2 squared. So loo nto izasinika yonke ke loo nto izasinika u-6x squared minus 19x plus 15. Ze yonke loo nto ibe ngaphezu ko-x minus 1 phindaphinde ngo-x minus 2 squared. So njengayo yonke indlela ebesiyenza ke kwezi ngxaki ebesesizenzile, uzoqala ngosombulula u-a, b and c. So masiphinde siyibhale ke. So izawuba ngu-a aphindaphinde no-x minus 2 squared, umdibanise no-b, uphindaphinde no-x minus 1, uzophinde uphindaphinde u-x minus 2, uzodibanise u-c times x minus 1. Yonke ke loo nto ilingane no-6x squared minus 19x plus 15. Kuba kaloku uzukhumbula uba asizuzibhala ke nge-numerator kuba ii-denominator zethu ziyafana. Ngoku ithetha ukuthi loo nto sizawubhala i-numerator zodwa. So uba sifuna usolva, usombulula ke u-a wethu, kukuba sizame ezinye izinto zinyamalale enye yezi zinto. So konyamalala u-c ke ngoku, kuba kaloku xa sisokwenza u-x ongu-1 konyamalala u-c wethu. So xa u-x engu-1 sifumana, ndifuna omnye umbala ke, sizofumana u-a ibe ngu-1, ususe u-2 ibe ngu-minus 1 squared ibe ngu-1. So izawuba ngu-a yedwa ke apha, lena izawuba ngu-0 kuba kaloku kuba izawuba ngu-0 kuba ngu-1 minus 1. So a ulingana no-6 uphindaphindwe ngo-1 minus 19 udibanise no-15. So minus 19 no-15 izawuba ngu-2. Masike sisombulule ke eyiphi ke enye esinoyenza. Xa u-x enoba ngu-2 kunganyamalala u-2, kuphinde kunyamalale nalena. So masenze u-x wethu alingane no-2. Ithetha ukuthi ke loo nto lena i-term izawuba ngu-0, nalena yonke into izawuba ngu-0, sishiyeke now c uphindaphindwe no-2 minus 1, so ngu-1. So ngu-c olingana ngubani? U-6 uphindaphinde ngo-4 ngu-24 minus 38 ngu-19 uphindaphinde ngo-2 plus 15. So 24 plus 15 39 minus 38 izawuba ngu-1. U-b ke ngoku ayikho ke indlela esinokwenza ezinye izinto sisuse okanye u-b asuke. So ithetha ukuthi ke ngoku singakhetha mhlawumbi inani elithile ku-x elizokwenza lula uba sikwazi ubhala la manani wethu. Xa u-x ke enoba ngu-0, xa u-x wethu enoba ngu-0 hayi u-3, ithetha ukuthi ke loo nto xa u-x wethu enoba ngu-0, so uzawuba ngu-a, so izawuba ngu-2 uphindaphindwe ngo-0 minus 2 squared izawuba ngu-4. Uze udibanise yonke ke loo nto u-b, sizama ufumana yena ke u-b uphindaphinde kwa-minus 1, kuba kaloku izawuba ngu-0 minus 1. Uze uphindaphinde yonke loo nto ngo-minus 2, udibanise o-c uphindaphinde ngo-minus 1. So le ithetha ngo-0 aba sishiyeke no-15 kuphela. So masikhe sisombulule ke root wethu, saba no-8 ze apha sibe no plus 2b, ngoba loko minus umphinda komnye minus izawuba ngu-positive, ngoba kaloku ubungenombhala kaloku kuba kaloku uyamazi uba usingubani, ngu-1. So 1 times minus 1 izawuba minus 1 is equal to 15. So ube no-2b olingana ibe ngu-15 minus 8. So thetha ukuthi u-b wethu izawuba ngu-4. Ubeke ngolo hlobo uzamile ukuyibhala i-partial expression fraction expansion, izawuba ngu a ongu 2 over x minus 1 zodibanisa no b ongu 4 over x minus 2 dibanise no c ongu 1 over x minus 2 squared. So eyona nto esizamile uyenza ke apha kwi-repeated factor kuba sizame ukuya kwi-higher degree term. So mhlawumbi uba besinonento ethile mhlawumbi ngaphezulu, ze loo nto ibe ngaphezu ko x minus a, mhlawumbi x minus a to the power 10, yeah, x minus a to the power 10. Uba besifuna ke ukuyidecompose ke le partial fraction, besinothi a ongaphezu ko x minus a nomnye u-a ke lupha phezulu, so ibe ngu-b ongaphezu ko x minus a squared, njalo njalo. So ubuzawuba nezinto ezi-10, sithi ke mhlawumbi apha uzoba no-j over x minus a to the power 10. So into ozama uyenza ke kuba uye uzonyusa izinto zakho uzisa phezulu, kuba kaloku xa unokwenza ngesandla iza kuthatha ixesha elide kunaxa uyenza mhlawumbi masithi e-calculation. So kwi-exam ke abanokubuza umbuzo onje, kuba kaloku bayacinga uba izawuba nzima ukuyenza phayana. So ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi xa unekhompyutha kwaye usombulula ingxaki enkulu yelizwe, ungayisebenzisa ikhompyutha yakho. Ndiyathemba noko ivile lena kancinci.